ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 11:03 na po ni pagkaagaan na oras na ni drapo sendo kan ako Bicol Party List kan na Lucena Electrical Supply na yaon po dyan sa sentro asin katahid kan na Barangay Hall San Francisco Sudad po kan Iriga Aksi IS Party List kagawad Kirwin na Bonibi asin man ni Honorable Orlando Pentecostes aspirante para konsyal kan Banuan kan Nabwa Camarines Sur. Gandang aga po kayong mahal. And maray na aga Bicolandia. Maray na aga Rinconada asin maray na aga Iriga. Congratulations sa kuyang mga aki na naggraduar sudma. Si Marian Mercedes Barroga asin si Marlinard Barroga dangan anna sa kuyang bunso si Marnoa naggraduar sudma. Ana sa kuyang babae naggraduar dyan sa Camarines Sur Polytechnic College sa kursong Bachelor of Science in Office Administration, Office Ad. Ang sa kuyang Dudoy Marlinard naggraduar sa pagka senior high school sa Holy Trinity College sa Banuan kan Pato. Ang sa kuyang bunso dyan sa San Vicente Elementary School. Yaon na. Welcome po sa satuyang pagribanan, kanaukan sa tuyang programa. And sa tuyang informasyon, mapapadapit sa tuyang pangsalud na karahayan asin sa tuyang kabuhayan. Dapat po sa tuyang kabuhayan maging niya simple po sana. Sabi po nga ni Kayan na kung maluyaan na sa tuyang salud, maluyaman sa tuyang kabuhayan. Bakong iyo. Sabi ko, tama yan na pag maluyaan na sa imong salud, maluyaman na sa imong kabuhayan. Wasa iyo ang importante sa tuya, iyo ang maging maray sanaan sa tuyang salud. Ano po ang dapat niya itong likayan mo niya na sobrang init? Mag-iwas po sa mga may init na lugar. Bad ko na sa tuyang kublit. Dahil pwede sa mga may init na lugar. Ansa tuyang mga mata. Maggamit ng mga pandepensa. Katibad masok ice kita. Ang surais pati nakakaulakit sa
tao. Pag ikuha ka rin na sulay sa magtitig ka sa matakan sa mong tao, ay nauna kita mambaga. Kaya po maglikay mo niya na panahon nin tag-ini. Kaya po kapuan, dumampos na kita sa lugar na kung sain bakong mainit. Yan po ang pinaka-importante sa kapos. And sa rupa, maglikay sa mga pinagkakakan patibaad dahil po pwede na pagkakanon. Halimbawa po baga, nakaka-high blood sa tuya. Dahil po kita kaya. Pero mga tugang kami po oratsan na mabalikta may mga hanap buhay kita. Mga manoy, mga manay, sa panahon mo niyan, alam ta na kung isa'y ang dakol na natabangan. Ang Ako Bicol Party List, sa rong dekada na nagsiservis sa tuya. May konkretong mga programa sa edukasyon, salud, kabuhayan, infrastruktura, agrikultura. Kaya sa isa pa, so dati sana, diretso na kita sa 1 for 1 sa balota. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, yalamang na. Kasunod pa. This political ads paid for by Ako Bicol Party List, second floor, Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa rong milagro. Alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap ni magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, mananauman niya to. Unta kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. Ang Avega Funeral Services, una Ordinarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Ordinarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Teacher Joe! Iba ka mo! Si Teacher Joe! Iba ka mo! Si Teacher Joe! Iba ka mo! Teacher Joe! Teacher Joe! Teacher Joe! Teacher Joe for Luzon! Teacher Joe! Teacher Joe! Teacher Joe for Luzon! Si Teacher Joe! Si Teacher Joe!
Cal Fortuno para representante CAD 5th District. Número 3 sa balota. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1 sa Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Sa modernong panahon mo diyan, sa oras din pagpabados asin pangangaki, nganing makasiguro ang sa indong ina asin umboy na daing mamugtak sa katibaada. Ipagtiwala ini sa marhay na kamot na may kabatiran sa mga nagpapados asin pagpapaaki. Pasyaran, Malaya Lying-in Clinic. Malaya Lying-in Clinic may prenatal services, delivery care services, normal or spontaneous delivery, postnatal delivery as in family planning counseling services. Igwasildanin mga pills, IUD, DMPA, condom as in implanon. Igwamansildanin newborn baby screening, metabolic screening as in hearing test, by immunization services, breastfeeding program, nebulization services, as in screening sa cervical cancers, as in ear piercing services. Daitabig paglingawan, pasiguruhon ang buhay kan mga ina, asin umboy, darahon ini sa Malaya Lying-in Clinic sa Santo Domingo, Iriga City. Para sa mga dagdag na detalyes, apunan sana ang telephone number 0542-060516 o kaya sa cellphone number 0947-329-7014 o kaya kaulayon si Barangay Kagawad, Estelita Potencio Malaya, registered midwife. Malaya Lying-in Clinic. Pero matugang ang sa tuya pong oras sa bali 17 minutos makalampasan alas 11 nin pagka morning uya pa. Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, ating iboto, number 54. Ang probinsyano, naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Mangingisda o doktor, magsasaka o guro. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, iboto, number 54. Ang probinsyano party list. Mga tugang, yauna si Kerwin Bonowon Mirando Boniface, sa syudad kan Iriga, tol-tol asing dedikadong magserbi
Sa iriga, ikaw ang bago naming karamay. Wala serbisyo sa aming iaalay. Si Kerwin Mirando Bonlevi, sa lungsod ng iriga, siya ay aming bida. Tandaan, kasyudad ni Iriga, Kerwin Gunawon, Mirando, Bonife na kita. Mga kababayan kong taga-Iriga City, atin pong iboto bilang alkalde ng ating bayan, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., ang tunay na may malasakit, paninindigan, at may magandang plano sa ating bayan. Siya ba ang iboto natin? Nonocoy Alpilor, siya'y kakampi natin. Magaling na dita at laging maaasahan sa serbisyo ay tapat. Kanya man napatunayan na tulungan ng lahat. Dahil siya'y masipag, tumutulong sa lahat. Kaya wala nang hahanapin, dapat lang iboto natin. Dahil ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpilor, bilang mayor. Kaya ngayon, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., number 1 sa balota. Siya po ang magtatayo ng kauna-unahang People Council ng Iriga City. May boses ang lahat, bata, matanda, senior citizen, mag-asawa, estudyante, kahit ano ka pa, may boses ka. Isang beses ka na lang pipila sa loob ng 3 taon para sa prangkisa ng inyong tricycle. Kaya kung gusto mo ng tunay na pagbabago, ito na ang tamang panahon. Kaya sa darating na halalan, huwag natin kalilimutan. Number 1 sa balota, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr. Maraming salamat po sa inyong tunay na suporta. Ikaw na lang gusto namin na maging. 20 minutos na makaagi ang alas 11 ng pagka morning. Aram po nindo kung anong mga pagkakan na anti-cancer. Ikuha man po nin mga pagkakan na pwedeng panlaban sa cancer. Arin ang mga ini. Ang bawang, asin, sibuyas. Sa pag-aadal, ang mga sibuyas makusog na nagpupugol sa talubo kan sa imong cancer. Paling-pilit ko nag-apod ka sa kuyang kanasana, LP, alat mo na daw. Pero matugang sa oras na ini, nasa linya ka na sa tuyang komunikasyon si Karundang Philip Barasina. Karundang Philip, please come in. Salamat tabi Karundang Mar. Good morning sa mga karakabay. Good morning, man. So, yaw na paligpis sa titingon niya. Nagpapalipot-lipot sa araw mo man sana na panahon baga, grabing init. Iyo tama yan, pali. Yes. Madali kita kay heat stroke. Yan, bakit lang hit ko stroke. Ma-heat stroke. Kung kita, Dito, ilang yan sa inda. Pero mainit. Ang kaisipan ninyo magkana. Ang sindang kaisipan na kawan buhay rin na delikado na. Okay lang. okay lang. Kaya makonsuelo ang mga kandidato niya doon niya. Pati sa panuan kan mas makonsuelo si Del Bukid. Paano? Sabi niya, sincero preparado. Sincero, preparado. Ang hapot man dyan, preparado na ang bulsa. Ayo, saro na yan. Preparado. Kung ka mga kandidatong mayo kang pirat, Sincero
Iyo. paglaban para sa kapagtiusan. Siguro, preparado yan. Pinapatius ng gayo ito, butangkit. Yan. Yan ang sa mga kandidato niya kung kapag makakadaanan, lingaw na kang kinaban. Itong nagtarabang sa tenda, pasakit galing kayan, pasunod kan ka, may mga leader na magagagat pagkatapos ka direksyon. Na-stress. Pinag-aanapan ako na papasahin na so pinagtaw ka na sarong kandidato. Kaya ilan dipisal kan eleksyon na may nadadagaran pa na mga hukay. Maray kung itong pagkatapos ka ng eleksyon, ako lang nabubuhay. Ayan ang kalakawa ka na eleksyon digdi sa tuyang nasyon. Pero ang importante ng mga manood sa eskwelahan. Digdi sa CSPC, inibuan na 34th commencement exercises and terminal degree and graduate program. Kasudma. Kasubanggi. Kasubanggi, digdi sa Camarines Polytechnic Colleges Gymnasium. And tema yan, Education for Global Peace, Quality Life and Legacy. Ang ating mayor na bisita, yung mismo si Honorable Salvador B. Bilaro Jr., Bakong Biloro. Bilaro. Ito yung pag-iriwan niya ito sa profession. Biloro ba pagpapatapit? Iyo. Salvador Bilaro Jr. niya ako yan. So, Bilaro. Ang una, ang edukasyon. Amo. Niya na sa iyang pinag-representar, akong araw kay itong talo na Biloro, sa ibaman yan, Tagalabo, ayan, ang Biloro. Yun si... Wala nang yaman ang trabaho kayan. Ang mga kaisipan kay ni, parehas man ni Congressman Sal Fortuno, ka na Rinconada area. Sa talagang na mga kaisipan kay ni, iyon na pag-up sa edukasyon. Mantang sa maabot na August 5, iyon na starting ka na regular classes for the first semester. Digdi sa napit ka nga eskwelahan. Sa CSPC. Magiging university na. Yan. Sa masunod na mga daw, university na apos kay ni. University Polytechnic. Oo. Polytechnic University of Bicol. Yan. Polytechnic University. Bicol. Mayong State. Magayon na barata sa initin sa aprobara na duman sa Kongreso sa pagikan Congressman sa 5th District kan Tingsul na saro sa nagpasar ka na tinambit ng PIL sa nganing maging PSUB na tinambit ng eskulaan pati naman ini si Congressman Salvador Bilaro tindaan mga author sa nganing maging university na Camarines Polytechnic Colleges digdi sa Banuan kan nakwa. Talagang napapanahon na maging university na tinambit ng eskwelahan digdi sa Banuan kan nakwa ngunya na mga panahon na inukan pa na ibang eskwelahan digdi sa Rion kan Bicol. Sa syudad kan Naga ang pinagkamalas ko dyan, ang dahil nagiging university dyan, ang Naga College Foundation. Abo garo. Pero ini, ayan Naga College Foundation na yan, pagtatadirian kan pamilya Belga. Garo, pinsan gadyan ni Vice Mayor. Ito, pinsan mo, ganyan pa rin si Vice Mayor. Boboy bilhin na ba? Kanil ka? Dahil ko lagi niya na university. Daw sa kayo ng PSUB o PSPC na university na hunya na mga pero hindi naman ako at Vice Mayor Boboy bilhin na ba kanil ka? Yawa yan pasimple-simple sana na buhay Boboy. Tagpod ko niyan, Boboy pag-iraray. Tama. Ang hero-hero. Ang maging kalaban niya, bukal,
Pero dahil ko man kalbo. Oh. Pero kadi tigyahalat ang blowout mo. Tigdi sa PSP. So sabi may naggraduar kang mga estudyante dito. Saro sa naman. Kaya yan ang hinaalam pa rin. Baka may binuno kang usap. Ay, mayo. Usap pa ang tao. Mayo. So kaya usap ang kambing. Patay mo rin. Matonselo ang buhay niya tuwin niya ng panahon na Expo. Sabi nga ni kaya na that's life. Tingin na kita. Mientras na nabubuhay, sabi ni Senador Enrile, gusto ko happy ka pero mamundo ang mga butante. Nawala kami naabot kang kaupahan niya. Maray ka talaga pero kita wala nagpumundo man. Kung minsan, ito yung mga pinag-patar niya bill na na sabagay, iguaman ng karahayan ni Senador Enrile. Ulo, ang kaso Blunder, itong manunugod sa mga unlikod sa mga komunikasyon, sa cellphone, Amo. problema kaya yan so ang recall niya, napuputol bigla. Dapat pag-unli, ito pala putulon. Yan. Na mga kalingan ng komunikasyon. Pero ang namalisyan ko, pati pag nag-i-interview ka ng sarong politiko, pinuputulin, nagawang ko tayo. Ismahal sa taglo. Amo. Sa mga politiko. Ano nga po yan, kaso ang likod, biglang pinapalit po. Yan na makonselo digdi sa mga linya ng komunikasyon, digdi sa Taguyang Nasyon. Afisar kayo sa mga internet connection, minsan ticket or offline. Ano yan, service provider niya komunikasyon. Maray ganing ngunyata. Nasyon kan Pilipinas. Maray ganing ngunyata napuputol siya na. Kahit to kinakakanpaan na sa imong load. Yan ang masakit. Dapat resolveran pa yan gusto ko happy ka. Makamurumot ko kung kinakakansulot, biglang imbes na maglimang aldaw o magkapas na aldaw, nakikita ng aldaw na tayo sa minuto. Yan na resolveran dapat ka na Department of Transportation digdi sa tuyang nasyon. Hindi nga DOTR communication. May kasaya na communication. Kaya hindi ako sana manggarani kung mga nakikipaglaban sa arugaining sistema. Tapos siyempre, so kapakanan man ka na mga membros ka na media. Kung minsan kadakol ng mga harap membros ka na media sa tuya, na mayo man lamang pagkang talari ka na media, ayaw man lamang na sikira tarong party list o senador na magpasar ng bill na matawaan manin maray na pasweldo mga miyembros ka na media. Ako, yan ang inaalat ko kay Sergio Salfortuno. Ay, mayo kong pag-asa. Mayong pag-asa. Magkuyan na ka. Pade, ang mapasar kayan na party list na si Ma'am Ninya, yun ang pag-asa sa mga media. Yan. Ipatulpo. Ay, hindi daw. Kundisa na pag-abot sa kapipanan ka na mga membros ng media, ay kung may nagit manapong sa senadora na talagang may pagpakulong. Ining si Senadora Ligarda. Ito naman ito mga pinag-ibong karayat sa mga membros ng media. Kundi ang gusto kong mag-taonin na importansya digdi sa mga kababayan sa ringkunada, biling na taduran, kumbaga CIS, mayo mang problema. Magkaigwaman lamang kita ni na representanting parteles para sa mga media, kuman sa Kongreso, kundi kung bakit man para sa minsan kay Sipan, mayo ang ilang magiging po dyan. Kadakli kaya
gagamiton ka na mikap at mailuksyon. Kana nagtatarat niya itong mga kandidato, pero pag abot ka na panahon, nalilingawan na. So mga miyembros ka na bigyan ko na doon na pwedeng maitabang nata sa tuya. May Yan. mga organisasyon man, kita kung yan organisasyon ba na? Pero sa mga station manager lang yan, sa KBP. Tapos, Nako. Pero mga tugang inabot na kita ni na tamang oras kan sa tuya pong pagiribanan. Kaya banang ko sa lado teknikal na paling Tony Aguilar. Si Aldrin Orlanda. Dangan duman sa ibong siyempre. Kaya banang ta si Engineer Lindon Toralio. Sa ibong kabarantaman siyempre si Jamie Guanson. Salamat po kan na sa pong pagantabay sa lahat po ang pagbabareta. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay to sa likod mo niyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, batas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang istasyon kan na DCKI, membro sa KBP, alas 11:35 na po nin pagka-morning. Sa satuyang pag-iribanan digdi sa loob kan sa tuyang programa sa pagbabareta. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray na aga Bicolandia, maray na aga Iliga, uya na po ana sa tuyang pagbabareta ngunya na aldaw na inikan na Biyernes. Si paling Tony Aguilar ana sa tuya pong kaibanan na sa pagbabareta ngunya na aldaw na inikan Biyernes. Ngunyan na uya na tulos ana mga detalyes kan sa tuyang mga bareta kan aldaw. Nakaunay mismo kan mga kan Radyo Ronda si Kagawad Bel Bukid kan na banuang kan na Batu Camarines Sur. Ipinayag kay nisa sa iyang entrevista na kay Juan magin na preparado ka asin na sincero kung ka makandidato sa eleksyon. Dahil manpig linaw kung ano ang gustong sabihin ka na preparado asin sincero. Alagad si Kunki Bel Bukid, siya mismo ang preparado sa mabot na pilihan.
kung na kaya ana nasampitan ng kandidato ana sangon yan na preparado sa iyang pagprofesyon o yaan partikan pahayag. Kabayaan na niya, panuwala ka po. Ginapaway na, hanggang marami po ay pero sa pinagbuto po, nalilita yan iwan, makakatapaw ka sa mga tayo. Amo po ano sa naligasiya, may hingatan. Akamaturan po. Amo po. Great. Okay, go ahead. Yes, may monitor natin pa rin ito. Ang partido po, Liberal Party. Dito. Mayo po kami alkalde, mayo po kami congressman, kasi mayo po kami ang samuyang linya na po vice mayor sana. Kayo nga din sa mga vice mayor, si Dr. Surilla, asin apat po na konsihal. Hindi ko alang-alang, Bukid, Dr. Weltino, Kagawad Dano Surilla, asin po sa malakapuan na araw po politika, nakaklase po sa high school, na si Noel Bugay. Ano pong siyansa pinagsisilingan na po? Araw po ako sa salitao kung anak kong kaingin na maging sincero sa asin preparado sa pagservisyo. Lalo na po sa mga salita. Ako po pinangangatan. Tol na pagservisyo ng mga dedikado. Maginabang. Pamalangan masasabi ko pala mo pagiging kinagpimaya at inyong mapangan ko. Intiringan ninyo ang bayan, pulparan ang mga galing katakan. Mabayat sa dahil ninyo, nag-inipo ninyo amin na Diyos, amin na paraan na matapangan. Yan ang patikan na payag ni Bill Bukid sa entrevista kan na mga taga-radyo, lalong-lalo na ang sendong lingkod. At saan na mapwelta ang pagbabareta ka ng daw? Uyang unaan na sa tuyang pagrundo. Kung meron ka nasaksihan ng kriminalidad, ipagbigayan ang magkat sa may otoridad. Meron kang abilidad, Linya or Pon Taduran.
Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga-Irigati, Certified Bicolano, Kisay Pakita, Mayo ng iba, Wala ng iba. Kulpo, magkapi mo sa bihin, kasama maaasaran sa pagkalibag rebel. Dapat maging alerto, palasan ng paningin, marami kaasandaan ang may balak na maitan, kaya dapat CIS Party List para sa mga inaapi. 101 sa balota. At CIS Party List. Pati pagkakataon sa puso mo, kailangan niya ang tulong ko at tulong mo. Yan ang ating dapat gawin. Sino bang aasahan? Sino ba ang magtutulong ko? Di ba tayo lang? CIS! Tayo lang. Political Advertisement Page 4 at CIS Unit B 34, Surgeon Desquera Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Mamiyang ibareta sa veteran, teacher na malala umanta, titisa siyudad ni Iriga, bagay na maging kagawata. Mamiyang ibareta sa veteran, sinserong pagserbihan kita, humilde, mabuot na maestra, kay buwan siya sa Iriga. Sa mabot eleksyon sa Mayo, iboto Teacher Miam Ibarreta Saavedra para magawad kan siyudad ni Iriga. Miam Ibarreta Saavedra, numero 17 sa balota. Mamiam Ibarreta Saavedra, may tunog asing eksperyensya, pumaranta ining propisora, kanyunet Alineo Denaga, sa Mayo, dai pagligawan, sa Petra, sa tuyang mutuan, itukaw, tasasanggunian, sa Petra, tawan tanindala. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana'y magkaroon tayo ng mga leader na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Mga bayan kong nagbanyo, narito na ang bait at patuloy na naging mayor, Atty. Fernando D. Simbulan. Fernando D. Simbulan, hanap ko ng tabangan para sa pagka-mayor. Ganito na tong balwaan kung kamu ay may tutong. Ako lang yung simbulan na kamu, kamuot na kamu na talino, kaya pasay pa kamu. Ining siyempre di simbulan, usap na kamu matinabang. Kung kamu ay rumako, kamu kanyang tatabangan. Kaya ay simulan na kita pirmi nagtatabang yung arani. Dawa unong oras pa sa tupasini, pirmi ang alisto ka iya lalaki. Kaya ay simulan na kita pirmi, ibuto na ninyo di kamu mapipili. Ibuto na ninyo simbulan na pirmi, dahil kakamante. Atty. Fernando D. Simbulan sa Mayor Luling Ibuto. Ba't niya magpasalamatan ang mga minasunod na katuwang sa gigipon na live coverage kan Siete Palabras, Bao Water District, Bao Camarines Sur, Davidson Oedas, Dijon, owned and managed by Nelly Salazar Oeda, Pagbubungon, Santo Domingo, Napo.
Camarines Sur. Rex sa Butchoy Oliva, Iriga City. Honorable Freddy Boy Periña Jr. sa Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andong Albanyo and family, San Juan, Iriga City. Miss Laila Labi, San Vicente Sur, Iriga City. Saido po Kabos, Diyos Mabalos. Ang management kan RPN, DCKI, Radio Ronda, nagpapasalamat po sa mga minasunod na sponsors sa hindi manyamong live coverage kan 7 Palabras. EC Construction and Supply, Main Office, Pinaglabanan Street, San Agustin, Iriga City. Hardware and Construction Office, Boundary of San Isidro in Perpetual Health, Iriga City. Andalis Enterprises, Perpetual Health, Iriga City. Andalis Fuel Shop, Incorporal Street Corner, Calcedonia Street, San Agustin, Iriga City. Engineer Steve in Edith Andalis, Proprietor. Managing Officer, Engineer Steve Brian C. Andalis. Engineer I.B. Marie C. Andalis. Engineer Steve Paul C. Andalis. Miss Ida Marie C. Andalis. Iriga City Water District and Prime Water, Iriga City. Care of Engineer Ervin Paris. Branch Manager, Mrs. Monica Peritian family of Limassol, Cyprus. Honorable Roland Divisinio and family. Liga President, Province of Camarines Sur. Honorable City Councilor Dante C. Uliba and family of Santo Domingo, Iriga City. Honorable Mayor Jeff Visinio of Baao, Camarines Sur. Honorable Marbit Ardobagsan and family. Liga President, Associations of Barangay Captain of Nabua, Camarines Sur. Honorable Board Member Rex C. Uliba, aspirant for Vice Mayor of Iriga City, asinan sa iyang pamangkin na si Botsuko Uniba, maribay sa iya sa kargong board member sa Rinconada area sa Sangguniang Panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur. Honorable City Councilor Fernando S. Brinya Jr. of Iriga City, aspirant for board member 5th District of Camarines Sur. Salamat po sa inyong gabos. Radyo Ronda Newswatch. Sa iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta kan aldaw, mga bareta sa lado lokal paman Giraray, linangaw ang ipinapod na meeting kan timwang nabwa sa panginod ni Mayoralty Candidate Fernando Simbulan. Ang sinambit ng meeting kan mga barangay leader, pinaglangaw kan nagtalikodan daw sa barangay Lapu o sa barangay Santa Cruz sa sinambit ng Banuan. Sinabi sa informasyon na kadaklikan mga taga-Banuan kan nabwa abo na sa liderato kan mga simbulan asin na sinabi na ang sendang susuportaran iyo ang bagong liderato asin kaparehong abogado mapagkakatiwalaan asin man igwanin pagmakulog sa sinambit ng Banuan pagkatapos tapos kan sa iyang termino naglibay sa iyang agum pagkatapos kan sa iyang agum siya naman ang magtukaw bilang alkalde na mayo ng kasawa-sawa ang mga taga-Nabwa kung kaya pinagmamawot Giraray ninda naribayan na ang liderato kan munisipyo sa panginod ni Alkaldesa del Simbulan asin dahin na liwat butuwanan siyang agum asin ini suportaran si Attorney Pogi Figuracion uli Giraray sa pagkasalamug ni Kapitan Junji Fortuna ngayon ang maribay sa nagadan na ipagkaini mas lalong nagkusog ang liderato kan Timpugi sa sinambit ng Banuan
dahil lang nga subot dayaon asin ipabakal kan mga butante ang nasendang boto sa mabot na pilihan. Sigurado ng dahil magana ang mga simbulan sa sinambit ng banwan. Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga balita ipinagpapasalamat kan na pamilya Batucabi ang dakulang development sa kaso kan paggadan ki ako Bicol Representative Rodel Batucabi. Kasud makan kumpirmaron ni Justice Secretary Minardo Guevara ang pagsasangat din patong-patong na kaso laban kina Daraga Mayor Calvin Baldo na sinasabing mastermind sa paggadan sa kongresista. Segon kay Attorney Justin Batucabi, pinasalamatan kay ni ang panel of prosecutors kan nakamarinisulo huli sa tibay asin kusog kan buot na makuha ang ustisya para sa ginadan na ama. Nangapunan man ang nakakahuben na Batucabi sa mga husgado sa probinsya Kanalbay na tawan ni ustisya ang ama asin arugon subot ang naginibo kan na Philippine National Police asin piskal sa Camarines Sur. Gusto man ka na pamilya na mailuwas tulos-tulos ang warrant of arrest para mas maristo na ang mastermind asin gunman sa nanambitan na krimen. Magrumduman na kinasuan si Baldo asin wapang kasabuat kay ni kan duwang counts kan murder asin anum na counts kan attempted murder. Uli kay ni padagos pa man nagiraray ang nasendang paglaom na may sasagat na ano ng bitan na kaso sa piskalya. Iba pa mga detalles mo niyan sa lado nasyonal lalo pang nagkulpa ang inflation rate kan na Pilipinas sa 5 magkakasunod na bulan hasta sa bulan ng Marso. Segon na sa Philippine Statistics Authority, ang inflation rate kan Marso nasa 3.3%. Ini na ang pinaka mababang inflation rate na nagpuon kan Enero 2018. Sinabi kan PSA na ang pagkupakan na inflation rate darakan pagpabakan na presyo kan pagkakan ng alcoholic beverage atin tabako sa Metro Manila sa na-registro ang inflation rate kan 3.2%, mas baba kumpara sa 3.8% na rating kan Pebrero asin 5.2% kan Marso 2018. Ang mga reyon sa luwas kan Metro Manila ang nakapag-registro kan 3.4% average inflation rate, mababa kumpara sa 3.8% kan na Pebrero asin 4.1% kan bulan na Marso. Ultimong barita niya tungo niyan na sa lado nasyonal pa man nagraray. Pinatanidan ni Presidente Rodrigo Duterte ang sa iyang mga kritiko na magdideklara kan revolutionary war as in suspension kan writ habeas corpus sa oras na mapuno na sa mga kritiko. Umaga, di ka dyan. Sa iyang diskurso sa pagtitiripon kan mga piskal sa Puerto Princesa, Palawan, kasubagi sinabi ni Presidente Duterte na kapag napuno na siya sa posibleng ideklara ang pag-suspende kan habeas corpus. Nagwat ini sa naging payon ni Senador
Franklin Drilon na maging maingat ini sa gigibon na review sa mga kontratang ipinagalaugkan gobyerno. Sinabi ni Duterte panung-panuna siya sa problema sa illegal na droga, kriminal, as in rebellion, kaya deman siya dapat tuyawon. Sekon kay Presidente Duterte na isa tanga para magsagibok kan review na dahil mga ibabaw ang interest kan Pilipinas sa sinambit ng kontrata. Ngunyan na sa satuyang bareta sa lado ninda sa luwas ka na satuyang nasyon nagarani ang Mr. Kan sarong overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa Riyadh, Saudi Arabia para mas tabangan may ligtas ang nasayang minamaltratong agumduman. Segon kay Wilfredo si Als Jr., Presidente kan si Ulan Sultan Kudarat, ipinagkaining kukulkan ang sayang agum na si Wen ni John Ampuya sa kan sayang amo. Apela digdi, kinumpirman man ang sayang anong na bulan na kantidad na sweldo, pasaporte asin man mga importanteng dokumento. Mga tugang nga sa dupong nantabayan ang katripunan kan sa tuyang pagbabareta. Kanado Technical, Pading Tony Aguilar, Aldrin Ordanda. Ini po si Marbaroga, salamat kan sa dupong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch.